Mal kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee rɔ nɛr malä kɛ nhiam. Ɛn a thi̱n kɔn tin ba ruacni ba kɛ liŋ kä Nuer Online TV. Ɛnɔ, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk, banɛ ruac ɛmɛ, banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Ɛn mi bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ Facebook. Ɛ ŋäc kɔn ɛ Facebook tëë mi ji̱ tuɔɔk thi̱n. Gua̱a̱th ɛ ti thi̱n a bi ŋa̱c ɛn ɔ Facebook cɛ lat cɛ jɛ lo̱k kiɛ cɛ lɛt. Ɛnɔnɔ. Ri̱w ni ɛn ti ŋuan dɔ̱ŋ kui̱c kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ, ɛŋu mi ci rɔɔdɛ lar ɛn tämɛ kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ Facebook, kɛ Facebook cɛ lat cɛ jɛ lo̱k. Ɛnɔnɔ. Kui̱ kɔn mi naan ɛn lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱dɛ. Kɛ kui̱c mɔ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛn tämɛ kä kɛn ni dɔ̱ŋ jɛn jek du jɛ ɛn tämɛ ɛn ɛmɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö den deri mɛn da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ deri ŋa̱c. Dɔ̱ŋ ci Facebook ci jɛ ɣɔn ci deri ɣɔn ci Facebook du cɛ lɛt. Kɛ ri̱w ni ɛn ŋuan kui̱c kɛn mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. Facebook kɛ kɔr gua̱th pay wee canɛ jɛ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci ɣɔn ɣöö dee login. Mi ci login, tëë mi la wi̱i̱ a nyuth a ji̱. La jɛ jiök ɛ gua̱n ɣöö ci Facebook du cɛ lɛt, kiɛ la jɛ kuɛt raar. Facebook nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ a yɛn gua̱th ɛmɔ ci kɛn ɣɔn. Kɛ kuac kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ, ɛnɔnɔ. Go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee raan dee jɛ ŋa̱c mi naan ɛn mɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Dɔ̱ŋ kui̱c ri̱wdun mi naan lɛ rɔɔdɛ. Mi ci ŋa̱c ɛ gua̱ ɣöö ci Facebook cɛ lät, bi cu go̱o̱r ɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱p diɛn cɛ lät kɛ jɛ mɔni. Ni di kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin dɔ̱ŋ kɛn ɛmɛ kɛn kɛn jɛ kɛ ɣöö diɛ jɛ. Anin, ta̱a̱ kɛ live video, gua̱th ta̱a̱ kɛ live video thi̱n ɛ, nyuakɛ jɛ kɛ ni tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn dee mi naan lɛ rɔɔdɛ. Bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn, nyuakɛ kɛ naath. Network dee dɔ̱ŋ la da, network la da. Ci kɛn ŋa̱c ɛn gua ɛn Facebook ɛ jɛn gua̱a̱th